No, sigur, nos a conduci den prome dianan di nos gobernacion, nos a asumi responsabilidad, nos a conduci un bishita na Meteorologische Dienst di Aruba. Esaki ta un departamento, un instituto vital pa e corazon di nos economia cu ta turismo. Nos por a identifica diferente retonan interno, operacional, pero tambe cu aspecto di personal y operacional cu merece atencion y tin nos atencion. Nos ta den momentonan aki hibando discusion ariba cual ta e miho manera strategicamente pa acerca tur e retonan aki. Un di e retonan latente den momentonan aki ta continuidad di e contract di e actual director di Meteorologische Dienst. Esaki ta den e proceso pa bay ministerraad pa asina bo por cumpli tambe cu e normanan internacional. Nos a mira tambe cu e sitio unda cu Meteorologische Dienst ta situa den momentonan aki tin reto cune. Pa cu esaki tambe nos tin diferente pensamentonan con pa mehora e aspecto operacional, pero tambe con pa mehora e aspecto tambe di instrumentonan necesario, percura cu tin inversion necesario pa nos tin un instituto di Meteorologische Dienst cu ta funciona profesionalmente, optimalmente. Nos ya caba a envia diferente documentonan por trata den ministerraad. Tambe tin un di dos meteoroloog cu a conduci su estudionan den exterior. Esaki tin algun retonan pa wordo reconoci. Esaki tin nos atencion. Nos a manda pidi conseho tambe na DPS y tambe na DRA pa cu esaki, pasobra si bo mira e cantidad di personal cu e normanan internacional ta exigi y locual cu nos tin den momentonan aki na nos departamento, tin un discrepancia grandi y e ta importante pasobra esaki ta expone Aruba tambe na diferente procesonan di supervision. Aruba mester word regularmente gen audit pa cumplimiento cu aspectonan di seguridad di aviacion y nos tin cu garantisa cu esakinan ta wordo regla pa nos por sigui cumpli cu e auditnan aki, pa nos por sigui score positivo pa cu e auditnan aki, pa nos mantene tambe nos acreditacion, pa nos mantene nos mes tambe den cumplimiento cu normanan internacional y pa cu esaki nos ta tumando pasonan concreto. Mensahe pa comunica pa nos comunidad cu ta trece trankilidad tambe cu e departamento aki den momentonan aki cu e recursonan limita cu tin. Nos por bisa tambe cu e departamento por neglisha tambe den 7 aña di gobernacion. Bo no a mira ningun tipo di inversion, ningun tipo di interes pa un instituto asina vital pa por tin y cumpli cu normanan internacional. Nos di nos banda ya caba ta inicia diferente estudionan, diferente evaluacionnan con strategicamente nos por bay percura hunto, involucrando AAA, involucrando ANSA, wak nos por bini cu un plan concreto di strategia pa eleva y mehora locual ta e operacion di servicio di meteorologische dienst na Aruba.